Nyob zoo sawv ntxov na. Ces tam sim no ces lawv tuaj tsis tais na yom. Lawv tuaj ua nqaij noj na, tag kis sawv ntxov ces lawv cov no ua khwv kawg li. Puag thaum sawv puag thaum qaib tsis tau sawv lawm na, sawv nte qaib hlo li ntag. Ces cov no ces yog cov tuaj ua mov ua zaub uas yuav noj tshoob na. Hnub no ces lawv ua mov ua zaub rau peb noj tshoob no, lawv tuaj ci nqaij na, tsam no tseem tab tom ci ua tshais no. Ua tshais no na. Tsam no coob kawg nkaus li thiab, tuaj ua zaub mov ua no tshais nqaij. No no li, zaub nqaij tej. Peb tus tub, ib pliag ces kuv coj peb los xauj rau tom lub tsev tshoob na. Ces tsam no ces tsuas yog qhov chaw no ces yog qhov chaw ci nqaij xwb yom, ua mov ua zaub mov tej xwb. Nyob no zoo nqaij na. Ob tug no ne, ob tug no, ob tug niam ua Peb kawg nkaus li yeej ua zaub mov ces nqaij khwv kawg nkaus li na kwv tij na. Peb neeg no no thiab mob mob covid ces nyob tsev tsis pub tsis tawm li na, ces no qab kawg li, tseem tab tom ci. Leej twg noj tuaj mas muab noj na, noj dawb xwb na. Yog no na, noj dawb xwb no na, lawv muab pub dawb noj no na. Lawv muab noj khawv maim no na, noj khawv maim no na. No ces pos pos huab li lawm los phaj nqaij no ib pliag kuv coj peb los mus xauj puag rau tom tsev tshoob na. Qhov no ces yog chaw ua xwb na, tsis tau muaj na. Puas li lawm. Peb ci ci ces tag ob xib pheej no na. Ces peb los saib li no xwb yom, lwm zaug zog kuv mam coj peb, pliag kuv mam coj peb los mus xauj rau puag tom lub tsev tshoob na, xauj cov mov no tso. Ub, tus no yog tus niam ua mov hlo na. Niam ua mov no ces ub khwv kawg nkaus li, mov ntau heev li na, khwv them na. Ces luag tias kub tes kub taw yog li no lawm, ib chim tsis txaus noj ces kuv kuj txom txom nyem li na.